mnie jeden z kluczowych punktów mojej piątki Kochuta, bo tak nazwałem swój program do Parlamentu Europejskiego. Od wielu lat walczę o tą śląską tożsamość, o edukację regionalną wraz z Demokratyczną Unią Regionalistów Śląskich, o śląską gotkę. Robimy kolejne dyktando w przyszły piątek w Rybniku, więc to jest taki punkt dla mnie bardzo ważny, dlatego że czuję się Ślązakiem, jestem Ślązakiem i chciałbym, żeby ta śląsko-gotka w końcu z tego szranku wyszła na dobre, żebyśmy mogli skodyfikować te wszystkie 8 gwar, bo jak wiemy Śląsko-Gotka składa się z 8 gwar i jestem tutaj w kontakcie z Uniwersytetem Śląskim i chciałbym w ramach funduszy eksperckich wraz ze Śląską Partią Regionalną, z Demokratyczną Unią Regionalistów Śląskich współdziałać w tej sprawie i skodyfikować te 8 śląskich gwar i później ewentualnie także skodyfikować całą śląską gotkę, jeśli będzie taka potrzeba, bo tutaj musimy najpierw zrobić duże badania, ekspertyzy, czy faktycznie jest taka potrzeba wśród Ślązaków. Musimy to najpierw zbadać, natomiast ja jestem absolutnie za tym, żeby tą śląską gotkę uznać za język regionalny i być może te 8 gwar. Oczywiście to nie wydarzy się w Parlamencie Europejskim, natomiast mój ewentualny mandat w Parlamencie Europejskim bardzo mocno to przybliży, dlatego że wtedy przyszli posłowie i posłanki wiosny w Parlamencie Krajowym będą tę sprawę pchali do przodu. Język śląski jest naprawdę bardzo specyficznym językiem. Karbinadel, westybul to myślę, że nie wszyscy wiedzą, co znaczy. Natomiast jest dużo takich języków. Kaszubski, też na Podhalu mówią troszkę inaczej. Jak Państwo pojedziecie do Westfalii, też mówią troszkę inaczej. Każdy powinien kultywować tą najlepszą swoją tradycję. Unia powinna się pochylić nad tym i myślę sobie, że na wszystko jest miejsce. Na języki te lokalne i na język ten ogólny i na wspólne prowadzenie kultury każdego jednego kraju do rozwoju, do jakichś wewnętrznych uregulowań. Przez 5 lat pracuję w Parlamencie Europejskim, również w Komisji Transportu i Turystyki. Turystyka dzisiaj w Unii Europejskiej to przede wszystkim rozwój tej turystyki oryginalnej. Oryginalności naszemu Heimatowi Górnośląskiemu nie brakuje. Dziś turyści, ci wewnętrzni z różnych krajów unijnych, ale też i ci, którzy przyjeżdżają, przylatują do nas z innych kontynentów, szukają czegoś swojskiego, czegoś ciekawszego niż plaża, piasek i morze. Dlatego zamierzam kontynuować promocję naszego regionu jako zaczarowanej krainy, gdzie dawne fabryki, kopalnie, huty nabierają nowego znaczenia, dostają drugie życie, ale dusza, klimat steht den Song. Myślę, że dla Ślązaków i Ślązaczek jest ważne to, że jakby aktualnie po wejściu do Unii Europejskiej jakby Śląsk tak naprawdę nie ma granic, ponieważ Śląsk jest w Polsce, Śląsk jest w Czechach. Są także ludzie, którzy czują się Ślązakami mieszkający w Niemczech. I to jest tak, że w tym momencie nie jesteśmy podzieleni przez granice, jak byliśmy wcześniej. Następnie jest to, że jakby można jakby propagować, jakby reklamować śląską kulturę, śląski język w Parlamencie Europejskim, natomiast nie jest w kompetencjach Parlamentu Europejskiego, aby kodyfikować język śląski. Myślę, że jest to jak najbardziej pytanie na jesienne wybory, ponieważ jakby leży to w kompetencjach Sejmu, gdzie właśnie tutaj partia Razem od samego początku postuluje o wprowadzenie języka śląskiego jako języka regionalnego. Śląska kultura jest piękna, jest przebogata. Każdy region naszego Śląska ma swoje dobre strony. Czy to folklor, czy to miejsce urodzenia, o którym pamiętamy, miło wspominamy. Chciałabym przedstawić wystawy, prezentacje naszego dorobku, nie tylko tych młodych ludzi, ale właśnie dziadków, tej tradycji i tożsamości, z której się wywodzimy. To nie tylko muzea i skanseny, ale przede wszystkim żywi ludzie. Trzeba również pamiętać, że nasze regiony miały mnóstwo noblistów, cudownych, wspaniałych ludzi o światłych umysłach. Chciałabym im przedstawić i pokazać, że z tej ziemi
z tego sedna czarnej śląskiej ziemi, tej perły w koronie, jak to mówił Kazimierz Puc, warto czerpać, warto się tym dzielić, przedstawiać, pokazywać, zapraszać teatry, wspierać kulturę, żeby ludzie w Europie widzieli, że nie wypadliśmy sroce spod ogona, że jesteśmy bogaci życiem naszych ludzi. Chciałabym występować w naszej Godce Śląskiej i chciałabym, że na początku musimy się poprosić o tłumacza. Nie wiem, czy w Parlamencie Europejskim będzie taki człowiek, co będzie umiał to przetłumaczyć. Nasza piękno-śląsko mowa, najcudowniejsza, aż się musiała wzruszyć. Chciałabym, żeby to pozwolili nam godać, żeby nasza Godka uzyskała ten puchar.